Good morning everyone. Tabok hinkhe chwng jane man twi jibon bai malaina thang tongo. Mamati town o phaijak. Bon tete ni bara go. Hinkhe tabok lama jora bo bai malaigani thang tongo. Nok bara jaga siya kho ang. Hai kisa bo bai sajakmani bai guess khaigwi thangnai ta. Hinkhe oro thangtwi mui kwthwng bo lek somani go pai tobonai hinkhe ba. Thangrana nai tong. Chwng jaga se siya phano le nadi bwswk exact khe si chwng. Jaga siya go si. Bo hai khe mang chwng bai majago. Punjab tila go tong phro bo. Siya khe thangwi exact khe majago, tak majak philang khe. Moso bilato bai miya pailai ha. Phailai kha. Mui kwthwng rok paigwi malaigwi akogwi thwinai ha. Bad news tini ni, tini ani ma belai din kharap. Tamani bagwi wokha dam barwi paimani. Kono motei pai tobla ha lasi kiri tini to. Aphano tension kasokla ha mane bwkha dukho nangsokla ha. Wokha dam baremani. Hai 500 teka phu. Chwng khe salai tongmani takni mas. Mane takni bosor laite laite 500 wng painai hwnle tini 500 wng paile ha. Hai chole langmani. Jara aswk thokjak ya rok to aswk effect wngya wngnai, but ang khe onek dukho nangla ha ta. Wokha dam baremani. Wokha rok pha barai tong se. Hai aswk le barai gana nangliya ta, 20 teka rok, 10 teka rok bar rwdi kana. Aswk 500 rok se tension kalangmani. Para thang wok rima tongmani chasina. Wok business khai khe ma belai chanai hai ma tong jole swngsa. Tabok hai mama tino naigani ma thang tong phigo. Para thang teliya pho mwkhra buri. Mo se bo phaigani boni go rang bangti se kwrwi 500 teka se. Hinkhe sujra lama jora nagani thang tongo. Bo riksa kai phaila ha. Ang rang ma rw gisinai ta bangti se. Akshay Kumar no. Phirera pherini Akshay Kumar. Rang kwrwi 500 teka twi guri tongo. Rang bangti kwrwi. Manai gigi. Bwrwi halangmani se naisina le. Bo surprise rotenai hi kha katemani se pho. Ang bai private thang paijak kwrwi nogo kwrwi wngnai hi se bo surprise sai ma rw se. Swi nugwi phailai phi. Twmang lang ba. Khina nai tongo. Je khi tong pho, haini bagwi bo sundruk janai he chwng halai liya. Bo khi bai khe se hanai lama go. Tongra khodi homa bai ni busi pai la ha haini. Thok ro khe ma bathak si bile. Ha, hapa ang jek yok jak he busi ga, hapa ni khi he busi. Khi si tong. Khi he tole busi ya, hapa yok jak he ni busi. Akshay Kumar chwngno tini kasli pairwi pho. Si. Ang je hamjakmano pairwya sengra chwng. Mangla. Miya phro hor kuthukma. Vishal Market ni 99. Ler si. Max ni. Max ni kaslai ang choose khai phaijak ang bono photo, photo bui rohornai tongo bo beton ma khe barnai hi. Siliya. Pok pai sidi cancel. Nwng hake budget ni sara, ai budget ni upor hake ta sa le. Ha, ang je hamjakmano rwdi kana, ang kisa kaham hwnjaknai, hai khe kaham hwnjak ya. Oro phalap kwrwi. 1000, sama le 1600. Je khibai hana. Si. Bo kaslwi pairwi tenai hi se dap mate. Tini khe norok malai sinai ta finally rok khe si. Nwng chwngno kaslwi pairwgani de bathak ma pailang tma. Daityo painai. Nwng dala rang kom ha khe sai tongo na. Buino hori. Ha, Google Pay check khai rwdi, bwswk account balance tong. Nono ang kisa pha bisa chaya. Chaya khe chaya tong di. Ma khe pai hana bwle. Tani ma khe lo painai bo. Oro dala rang kom. Cancel. Rang kom ha khe sate. Dam kom no pai rwgani ta. Budget le 1000 buja 1600 rok se wng lang kho. Cancel. Tani kaisa rwdi ko. 1600 ba kainwi gi sible kaisa rok rwdi ko tabo ma rwnai samaya. Oro hai khe mok tongma bai paiya. Nwng riksa kai phaimani. Nono Akshay Kumar ni bathakmani se nwng ba ano 50 taka rw thai se wng pailangkha. Halio borom de chakla. Misti buti. Chwng tak private thang phaigra. Ler hai. Nahle. Ano 300 no rokhe bono 300. Ang 600 hwnkhe bo bo 600 pho. Omo ani dusia, omo age salaimani tongo. Bajak tha hi salai jani rok. Waisa usu ba masa 100 masa 200 phangnai kana masa same same khe se ma ronai pho. 900, 900 se ma nai. 399 ka bo 399. Budget se 500 se bo kwnwi gwi se. Masa khe 900, kuchukma gai thangkha, masa khe 100. Bole total budget omo se 1000, bo se 900 ni nai, ale 100 taka bole ta. Biyang 1000 go si bo momo bo chanai kho to. Momo bo chanai kho pho. Mali ang khe. Thok bo danai kho pho. Hingke tei bwswk to srai ba 700, biyang tin jona momo cha khe bwswk paila 600 rok se wngla ho. Taboni dino se 600. Sok sidi. Or se o khasa se. 200, momo chadi 200. Bo se o Bag Bazar bo thangwi 49, hwnkhe bag bwsa mai phai se. O haino bono. Haba le thimi ya kha bono mama nasino. Bag mo de. Ba, ang kha je bag o kha bai 49, kha mama mama mama. Bo tak pairinai hi hotel hamle 500 phano 200 phano. O ani go kisa kisa khe bo na tei xerox khaigani rang kwrwi, bangke kwrwi, photo kareni kwrwi, hina tei hai khe se usul se khai pai tei go nai. Hai jat se. Next. Leng tongo. Hake ano ta. Hake ta hai tei se leng. O, omo bo pairo phai tei go. Chwngno chajaknai. Boro jagani ba omo? Ha? Boro jagani ba omo? Hani dolgo masa musu soto khato phano dol khainai rok tongma nanggo. Hai khe masa go. Nukjak le. Masa khamo. Nwng trok bai khe masa yo a. Gajab bejati hai. Tongra di. Har kutte ka dina. Omo khe chini student ni bata sulai tongo, mwchang tini bata. Cholo. Nwng thang phagra mai cha sok di. Nin bata mangso songra. Nwng bo 1000 budget rok chwng 250 takani mangso paisa. Mangso kg bwswk bo sigde tabo. 500 taka, bono se nono charoni sungsok tongo naidi. Ta waisa de. Ta waisa ya, 500 mang nwngnai ha. Ini hayo, khajani bata sa de. Obo mangso bo painai khu. Hingke 1000 o se kar ding. Thapra pok khe rwnai ha do. 1000 go se nije mangso bo chanai pho, momo bo chanai kho, hingke chwngno rwma se kwlai liya na bole na bo. Thangya, oro ang scooty kobor hai khe chalok thango 200 taka riba, isi thangliya. Oro kobor hai khe nale borokno lokhlai rwi ma twlango mai tabo hai bwthai thai rwi bo sai bo bai si momo chanai pho, toma phaini phai. Scooty bo thok danai pho, o kha bo painai pho. Hingke ba tei ba 60 taka rw. Omo hai rok se khosai ma tongmo no chips rok se. Cool drink sol 45 taka jano kaisa nung khe nung oro bwskang nung tong sini si. Kasle rok manai jatong le. Asaliya. Asaliya. O salma ti to 99 jat pair nai hoi pail ha bo ses. Bo sol ta sai be phik. Botorok to ba. Bo bising ni ro bwswk jajak nai hokon. Si. Ang thung hisab khai tabuk. Sakani no khulok rai rok di bising. Saka no kaisa na sini. Si. Bo bising roi pairi paigani si saka no roya ja. Bising no kaisa. Bui saka bising roi busi ya to khona. Bisri rok busi tong mane aphano bisri ya. Saka mane saka ni kaslwi ta t-shirt rok, shirt rok je phangkha. Ni nogo sok phailaikha. Paiwi. Tabok phunuknai twma twma rok pailaikha. Naidi thwibai tenai ha. Omo khe boni. Bo khe omo hai colour rok jephru phano hajak tenai. Kok phunuk le. Le boni. Omo khe boni. Wa. Tei basa hwnkhe naidi. Bo to ba omo ekdin ni se omo manai. Bo omono salsa chungbai khe teini din ni simi khe ano se roi ma painai omo. Ani choice bai se bo omono hajak ya pho haphano mana ha pa. Ta bo tamani har khe phunuk bo price de phunuk hi de. Omo se oro se na di. Ani bo tongkho. Buini le ungkologo. Ani no khe phunuk ya. Omo bo ani no. Salsa bo rang bono chwng rwya khe sei sinai pai phina. Phunuk rok phai tela aro. Omo khe ani. Omo bai omo same re re no. Ono ang Sunday Monday khe chungani bagwi nahata solai molai re re khe. Manai hai takha kani mama twi tabon simi no sai rwma sago. Dole amno thepai phunuk le. Bon naithok kuk ani sabai di. Ani no ang le naithok jak kugo le haphano omo bo ani no. Salsa bara maya, salsa bara maya sai tongo. Thwi pai tenai ha bo khe. Dil khush. O sa anya kotorma ko si naigwi. Bo jang ya khe biyang si koro naigwi wngkha si. Na khe de. Je phano pha nwng chudi waisa pha waisa bara ma songya. Hinkhe omo kainwi se ani sai rwkha ble. Ri le tani same same wngnai ko. Same brand se hinkhe. Pa, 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 pa. Tabok chwng omo chanai. Wings. Hinkhe Pepsi. Abhi khayenge hum log. Omo khe chini. Khwna sa nungani bagwi pai tubo. Ang sakhaya de bo budget romani. O boni budget go si boni nijeni bata bo paigwi khopgwi toi phai wansok sidi. Mama le kangsa khe pai pai si. अभी हम लोग खाने वाले हैं Pepsi. Moto jalai solo bla ani khapui omo trok tini. Pa, omoni bumung Sprite de. Sprite de Pepsi bo. Omo bo khaidi omo. Bwrwini yaphang rok khe ba kuphur wng bai di ka Bipasha Basu ni hai khe kosom kosom. Bipasha Basu kosom. Moso de. Bipasha Basu yaphang. Bo Bipasha Basu no de sol nai bai le. Yaphang le Bipasha Basu no sol tong ha. Hai naikhe rong song se. Lab bang hang kha. Hai naikhe no somar bale tama lab wngkha. Kaham hwnjak mani. Oro muisoni bukhugo kaham hwnjak mani. Ang moso thok thok wngya. Moso ya. Moso ya bwle mo pudina chutney se adibasi. Hak phatai se bwle. Thok thokla. Buso. Photo bute nai phebo. Sale. Wasui phunuk le. Thotho. Aswk sa thaisa si ramani naidi. Taksa bai khe khi si royo nai khe. Duibar mai cha khe tinbar khi bo. Video tisai tong loss wng lab kwrwi. Aswk sanam trokop la la wng pai manya. Tisaliya ani bagwi.